Maruška! Maruška, gudli si jen crkuška, nekada na rabtu, rovnjake kahatu. Maruška, Maruška, gudli si jen crkuška, nekada na rabtu, rovnjake kahatu. Evo ga Mićoni, vidi ga, radno po. Vidi, Jaricu na radno. Maruška, gudli si jen crkuška, nekada na rabtu, rovnjake kahatu. Maruška, Maruška, gudli si jen crkuška, nekada na rabtu, rovnjake kahatu. Maruška, Maruška, gudli si jen crkuška, nekada na rabtu, rovnjake kahatu. Maruška, Maruška, gudli si jen crkuška, nekada na rabtu, rovnjake kahatu. Maruška, Maruška, gudli si jen crkuška, nekada na rabtu, rovnjake kahatu. Maruška, Maruška, gudli si jen crkuška, nekada na rabtu, rovnjake kahatu. Evo ga Baksi ovdje. Mnogo si gledao Beteliziju. Ovo voda ide dole. Evo, prolazi, neće ni prase da gleda. Gleda. Najbolje. Ujde najbolje. Gleda, uboza se na bagre. Pivo pijem nane, pivo pijem nane, evo tu sam. Jedno ladno koje? Ovo? Vadi jedno ladno da čiste drage to ovdje, daj jedno ladno! Evo ga! Gdje si Miki? Večeras derbi, Baki, nek pobedi bolji! Evo ga, Mr. Grobar, nikakav zvezda, nema veze. Opa! Vidi kako njemu sve nabreklo, beb. Gle, kolenca mu napukla.
dobija neku žutkastu boju. Ne braći se vrće ovdje, vidi šta je to. Ima ramice, džigerice i ostalo. Vidi šta mu radi čovjek. To je ono. To majstori! Aha, kujići to kolena. Ovo ti ostavimo italijanima, tako što ne bismo kažemo, a ne da ga vrci od reći. To su znali oni neki put njihovi stari. Su zaboravili majmuni da prave.
Još ovdje još malo glava. Malo glava. I ovdje. Prožare mu malo taj, ali dobar je. Dobar, prožara, a? Ima žar. Nisam se nadao. Što? Da ovo prate ovako da ispada. Da je ispalo super, jel? Ne da i ono, je. Ja! Da se slikamo malo, ne? To, da snimamo. Opa, Malo mi. Salamura polida lepo da stavi come. Uje! Ej, ali ono je. A ne ide, ovo je da dobro da bude Kako pusto? Još ovdje malo da se pridete. Ovo nema bolje ni kući. Ej, nema ni kući bolje ovako. Stavi ruku da ide. A gdje? Ti smiješ da staviš ruku sin. Nema. Koliko žaka staviš? Od 5 džaka evo. Dva i Pa si bio tu? Bio sam nego u krajem 300 Tu vadim i pjesme. Ja ovdje ne znam. ovo kad budem pustio ovima tamo na pol. Ne, hoću da vidim koliko džaka rekao za ono. Kad budem pustio ovima na pol. Ako ti kod nas ne, koliko bi želeo u ne džak, u ne velike. A da, pusti tu stanske izgleda. Ovo pola metra. Jer ja nosim, ma ja nemam mesta. Jer ja u selu kupim za 100 dinara džak. Ja sam kupio leta. 300 kod vas u spodu. Ne, 500. Ili 400. 500 kod jela. Kako je? Onda kod mene na užičku. Ovaj da. A ja nikako ne znam, balašam, koristim sebi u 10 godina kako sam pokre putu. Ima tata bio u spodu. Nikad, ja nisam bio, to je to želje. Znači ti da koji je. Napij se srce, čašu okreni, napij se srce, teško je meni. Napij se srce, uhvati zalet, opet mi ona pada na pamet. Jo, nane, šta ti radiš, dečki pravi? Vidi mene, gleda! Pa malo da mu priđemo. Ja, gledaj njega, kako je rumen. Gledaj, ja. Brate moje malo. Oluja dan, srce moje telo hladi, pa se bojim umreću ti van. Napij se srce, čašu okreni, napij se srce, teško je meni. Napij se srce, uhvati zalet, opet mi ona pada na pamet.
se je. Evo ga ovaj mali, neko s nožima je. Ala kako volje. To. To kad budemo na ome pranku. Ljudi, ovo je nemoguće. Ne da je pečeno, nego je pečeno. Samo kažeš da ovako pazi kao za mene. Ja dosta neću da snimam više. Prekidam za snimanje, pošto moram pređem na